Nú er allt að gera hjá okkur. Svo verið þeim að skrúðganga sig að byrja hérna í þessum tölu orðin. Aflæstu. Nei, vú, hvað er að gera? Ég veit ekki að skrúðganga. Þetta er eitthvað bara að ganga. Kröfusköku sé að ræða. Það eru fréttir. Það eru fréttir í gangi. Það eru fréttir í gangi.